ibihe byiza kuri mwese mwakoze subscribe kuri Rwanda Pass News, muri abantu b'agaciro cyane. Nawe utarakora subscribe ndagushishikariza gukora subscribe kwa dushyigikira kugira ngo dukomeze tubagezeho amakuru yizewe kandi yihuse atari ivumbi. Amakuru rero aciyeho uyu mugoroba ku itariki 22 z'ukwezi kwa 4 2026. Uyu mugoroba tubonye amakuru avuye mu gihugu cya Iran mu binyamakuru. Iran mu kinyamakuru yaho cyanditse ngo amakuru kuri Trump, ngo Trump ntituzafungura inzira yahora muzi uko byahungabanya ibiganiro na Iran. Donald Trump yavuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitazafungura inzira yahora muzi kuko ibyo byatuma amahirwe kugera ku masezerano ya na Iran agabanuka cyangwa akangirika burundu. Inzira yahora muzi ni iki? Hari igihe waba wumviye inzira igihe cyose bahora bayivuga ariko ukaba utazi icyari cyo. Rero reka mbonereho kubasobanurira inzira yahora muzi icyari cyo. Ni inzira y'ingenzi inyuramo peteroli nyinshi ku isi, bityo kuyifunga cyangwa kuyifungura bigira ingaruka nyinshi ku bukungu bw'isi. Trump abivugaho iki? Trump aravuga ko gukomeza kubashyiraho igitutu nko kuyifunga cyangwa kuyigenzura ari ingenzi kugira ngo Iran yemere amasezerano y'imiganiro. Impamvu nyamukuru Trump yemera ko Amerika irekura iyo nzira, Iran ishobora kutazemera ibyo isabwa mu biganiro. Icyo bivuze ku isi. Iyi mvugo ije mu gihe hari amakimbirane akomeye hagati ya Amerika na Iran, kandi inzira yahora muzi ifite uruhare runini mu bucuruzi bwa peteroli ku isi. Ikinyamakuru The Guardian kimaje gutangaza ubu nonaha mu kanya yuko Iran ifashe amato abiri muri wa muyoro wa Hormuz. Ibiganiro na Amerika birahagaze. Ingabo za Iran zatangaje ko zafashe amato abiri y'ubucuruzi mu nzira ya Hormuz, zivuga ko ayo mato yashakaga kunyura mu buryo butemewe. Ibi byabaye mu gihe umwuka mubi hagati ya Iran, Amerika na Israel ukomeje gukaza umurego, nubwo hari agahenge icyo bita ceasefire, kandi ako gahenge kari katangajwe. Iran yavuze ko bidashoboka kongera gufungura inzira ya Hormuz, ishinja Amerika kuyigota mu mazi no guteza intambara. Hagati aho Donald Trump yongereye igihe cy'agahenge ashaka guha Iran amahirwe yo kuzana igitekerezo kimwe ku masezerano, ariko Iran yanze kujya mu biganiro. Impamvu nyamukuru rero yateye ibi bintu: Iran yafashe amato abiri mu nyanja ya Hormuz kandi hari n'andi mato yarashweho. Impamvu yabyo, Iran ivuga ko ayo mato yishe amategeko yo mu nyanja cyangwa yashakaga kunyuramo mu buryo bw'ibanga. Uruhare rwa Amerika rero, Amerika yashyizeho igitutu n'igihano cyo kugota Iran mu mazi, aribyo bita naval blockade, bigatuma ibintu birushaho gukomera. Ingaruka ku isi ni izihe rero? Ibiciro bya peteroli byatangiye kuzamuka, amato menshi yahagaze, ubukungu bw'ibihugu byinshi buri guhungabana, ibiganiro by'amahoro byahagaze kuko Iran itari kwemera kujya muri ibi biganiro muri iki gihe. Ibintu rero birakomeye, ibintu ntago byoroshye, niyo mpamvu tutarimo kuryama kugira ngo tubahereze amakuru agishyushye. Amakuru rero ndakomeza kuyakurikirana, nkomeza mbaha update zose uko zigiye ziza. Na breaking news muzajya muyibonera ku gihe. Nanjye niyemeje kutazabatenguha. Aya makuru abayizewe neza, ni amakuru abayanditse kandi ni amakuru mba natohoje ku binyamakuru byinshi bitandukanye. Mwakoze cyane, mukomeze mushyigikire, mukore like and share. Abantu mwamaje kubikora, Imana ibaho umugisha cyane cyane, n'abakomeje kuza Imana ibamera umugisha. Mugira umugoroba mwiza. Rero yari Joseline Cabral, Imana ibamere umugisha. Ciao ciao ciao.